Dai ni tinang a matu a kabu gara ai shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 1 daw kaji 29 kaw na 34 hta na rai nga ai. Shi kadai re ai hpe ngai n chye nngai, rai timung, ngai du sa nna, hka hta kashin kamun jaw nga ai lam gaw, shi Israela masha ni a man e dan dawng chye chyang wa na matu rai nga ai, ngu wu ai. Hkristu hta hkum ga ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Madu Yesu anhte hpe sharin shaga ya ai gaw, kashin kamun sakramentu hpe shawng nnan shabyin shatai ya ai lam ni rai nga ai. Madu Yesu gaw shi Karai Kasang nan rai nga tim, shinggyim masha sa tai la sai majaw, shinggyim masha langai mi hkam la ra ai, shawng nnan na kashin kamun sakramentu chyeju kumla hpe shi hkum nan shawng hkam la nna, Karai Kasang a kasha majing tai wa na matu, hka hte shawng kalang mi bai shangai ra ai hpe, anhte hpe shi madi madun ya sai rai nga ai. Ndai zawn sha, Catholic nawku hpung masha langai mi hkan lang hkan sa ra ai makam masham mung rai nga ai. Ndai hka hte kashin kamun hkam ai sakramentu hpe e, ma 9 kaw nna lu lawan dik ai daram lawan ai hku hkam la ra ga ai. Dai gaw Catholic hpung masha langai a hkan lang hkan sa ra ai makam masham lit kaba langai mi re, sakramentu chyeju kumla mung re. Dai re majaw, Catholic hpung masha kanu kawa ni, tinang a ma ni hpe Karai Kasang a kasha majing tai wa lu na matu, kashin kamun chyeju kumla hpe alawan lu hkam la hkra shakut ya na lit kaba lu ai re hpe ahkyak da let shakut sa nga ga law.